Pengening ko kuan lagyan ka na namanaw sa lamaka na kalilintad na gukapipiyagi naman. Namambugyan no kabaya mamamake nagisagyan ka iya mga rinarinakan. Mambugian kaya rina-rinakan na siya kanay di kukurmatan na gudi iperlila-lilang sagyang kutua area kana adat pabelindung manguda makiraga nagi mambugian kaya pakabagir kano sa mga rina-rinaw na ada sa lakaw arwar imong tiabap paladan. Nabaniud nutuk tetang ka isa sudika madla na so kararagora kan wassalam.
Atau berengadeng